My name is Anoriell, and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly on BL and GL content, and mostly from Asian countries. Today we are watching Be My Superstar, episode 10. So yeah, we're closing down. We only got 3 more episodes, this and 2 more. Um, I have so much mixed feelings with this show. Like, is it the best? No, absolutely not. Is it bad? No. Is it overacted sometimes? Yeah. But sometimes the acting is brilliant. Is the humor good? Sometimes it's not. Like it's such a roller coaster of a ride. And it gives me so much mixed feelings, but yeah, I guess I kind of like it. Um so yeah, I mean, I do like it, but um one thing I really, really, really appreciate this with this series, as I said before, is the fact that the characters are their age. Like they're not superhuman or not overly mature for their age. They make the mistake a 20-year-old would make and stuff like that. So I do really, really appreciate it for that because that is not that common. Um, but yeah. So last time Archie was sick. He was in Japan filming for the series movie. I don't know. I think it's a movie. Title was a dick. Uh, Kevin was nice, and Pan showed up. And at the end, I think he was gonna talk to Kevin. I don't know. They made it seem like he might want to tell Kevin that, leave my man alone, but I don't know cuz I mean, Pan is impulsive and he's not thinking clearly and stuff. So he might call Kevin out, but if he does, it's based on information he's got from Title, and he should not trust Title. He should realize that. So I hope it's not. I hope it's smarter than that. But yeah, let's dive into this and see where we're heading. I will talk afterwards. Okay, one more thing. On YouTube, this is a highlighted reaction. I can only put 25 minutes of the reaction on YouTube, and the screen has to be kind of tiny. So if you want my full unedited reaction, you can join my Patreon, and the link is in the description box and in the header somewhere if you are on a computer. I don't know how it looks on a mobile. I haven't checked. But if you're on a computer, it's in the header too. So yeah, it's easy to find. And yeah, I will talk to you after. คนซังไม่เข้าใจผมเรื่องอาชิซังใช่ไหมผมชอบอาชิซังนะแต่ตอนเนี้ย Mm. เราเป็นแค่เพื่อนกันมันซังสบายใจได้ครับขอบคุณคุณเควินมากเลยนะครับที่ให้เกียรติพี่อาชิแต่ผมอยากจะคุยกับคุณเควินเรื่องพี่ไตเติ้ลนะครับ Good, good. You are ผม smarter. อยากจะขอร้องให้คุณเควินช่วยปิดเรื่องที่เจอกับพวกเราอะครับเพราะพี่ไตเติ้ลไม่รู้ว่าผมมาที่นี่ครับ แต่ถ้าซังชอบอาชิซังเหมือนกันผมรู้ คุณเควินรู้ได้ยังไงครับ ผมรู้จากสายตาเขาอะผมก็รู้แล้วว่าแต่ถ้าซังไม่ชอบ Nope, คุณใช่ไหม he ครับ does not. ปันซังไม่ต้องเป็นห่วงนะรับรองว่าแต่ถ้าซังไม่ได้เข้าใกล้อาชิซังแน่นอน ผมสัญญาครับ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับคุณเควิน But it's nice to have a friend. แต่ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับกูอยากให้เติ้ลได้รับรู้เรื่องเนี้ยเผื่อว่าบางที Yeah, but no.
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เปล่าอะกูว่าเติ้ลเป็นคนเข้าใจอะไรง่าย เป็นเพื่อนกัน ต้องยอมรับได้อยู่แล้วแหละ You would think so, อีกหน่ but อย no. ทุกคนก็ต้องรู้เรื่องของเรากับปันอยู่ดี เราอยากให้คนรอบข้างได้รู้ก่อนอะ กูว่าเรื่องเนี้ยเดี๋ยวค่อยกลับไปคุยกันที่เมืองไทยดีกว่า ช่วงเวลาเนี้ยคือช่วงเวลาที่พวกเรา4 คนมาเก็บเกี่ยวความสุขกันนะ ใช่ครับ ค่อยกลับไปคุยที่ไทยก็ได้ครับ Yeah, because you need to figure out the whole. เดี๋ยวกูกับหมอนิ่งขอกลับไปพักผ่อนก่อนนะ Contract. Because when อาชิจะบอกเรื่องของเรา Ashy finds Hindi ka out lulong about dyan, that, it's gonna be messy if you don't ปัน tell มีอะไร him. หรือเปล่า So you should really tell him. ปันแค่รู้สึกว่าพี่เติ้ลเขาไม่ Oh ค่อยช no, อบ he ปันสัก doesn't. เท่าไหร่ But ค you รับ know, เราอยากให้เขารู้เรื่องนี้ เพราะมันจะเป็นผลดีต่อเขาที่สุด ปัน เรามีเรื่องต้องบอกปัน เพื่อความสบายใจอะ เรื่องอะไรเหรอครับ Title kissed me. หนังเรื่องเนี้ย Một lượt Oh, phim okay, lượt mà. that one. เรากลัวว่าปันจะไม่สบายใจอะ อาชีเล่นละครก็มีเลิฟซีนเยอะแยะนี่ครับ ที่ผ่านมาไปเลิฟซีนกับผู้หญิง แล้วก็ใช้มุมกล้องช่วยด้วย แต่เนี่ยไปเลิฟซีนกับผู้ชาย แล้วก็จูบจริง เราไม่อยากให้ปันหวั่นไหว แล้วก็ไม่สบายใจตอนที่หนังฉายอะจูบที่เรารู้สึกจริงๆ มีแค่ปันเท่านั้นนะ เป็นแฟนศิลปินต้องอดทน อีกอย่างปันเคลียร์คุณเควินเรียบร้อยแล้วด้วยครับ Kevin knows, and Kevin is respectful. We like Kevin. กลับไปถึงไทยโทรกลับมาด้วยนะ ได้เลยครับ ปันจะโทรหาอาชิทุกวินาทีเลยครับ อาชิก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ดูแลตัวเองด้วยนะครับพี่ไอโอ้ยหนาวจังเลย โอ้ยอะไรเนี่ยหิมะตกมานู่นก็พี่อาชินี่ก็พี่อาชินั่นก็พี่อาชิทำไงดีเนี่ยไปอย่าหนาว So yeah, title saw and figure it out. Away from you? นายไม่โอเค No. ใช่ปะ นายน่าจะรู้ลิมิตเราดี ว่าได้แค่ไหน เราขอโทษ เราแค่อยากให้มันสมจริง จะได้เทคเดียวผ่าน ถ้านายอยากได้แบบเนี้ย นายก็ควรบอกเราด้วย ไม่ใช่คิดเองคนเดียว เราไม่ได้ตั้งใจ This is why you need coaching on stage and stuff like that to protect people from doing stuff like this, because it's assault. เรารักนาย
เรารักนายมาตลอด ให้โอกาสเราบ้า He งได้ไหม became completely obsessed the last episodes. Like, gone from mildly, I want to support Ashi every way I can, to เราขอโทษนะเติ้ล I'm gonna wreck his entire life. เรามีคนที่เรารักอยู่แล้ว แน่ใจนะ ว่านายรักปันจริง ทำไมนายพูดแบบเนี้ย ไม่มีอะไร เราแค่อยากแน่ใจก็เท่านั้น แน่ใจสิ เรารู้ใจเราดีอยู่แล้ว Yeah, you wrecked it, title. Now he doesn't want to be friends with you either. Now I see the old, like, I talked about this in the beginning, that this is the director of Bite Me, and he's half Swedish, and I think he actually might have gone to film school at least a term or two in Sweden. So it's a bit jarring for me to see how he framed all of this, because it's so Swedish. The way he uses music right now and the way everything is shot, it is so typical film school in Sweden. Like, it's a yeah. ทำไมไม่ส่งข้อความมา ปันติดธุระอยู่เหรอ That was pure him. I can't imagine anything มีอะไร else. หรือ That เปล่า was pure him. ไม่มีอะไรหรอก แค่อยากได้ยินเสียงปันมากกว่า And if you watch Bite Me, you could see that that was his ปันก็อยากได้ยินเสียงอาชี how พเหมือน he กัน wants this series to be Athena. presented, even if he has to, you know, เราก็ถ่ายเสร็จแล้วนะ do comedy and other จริงเหรอ stuff. จะได้เจอกันแล้วสิ เรากลับไปถึงแล้ว เราจะไม่รับงานสักอาทิตย์หนึ่งแล้วไปเที่ยวต่างจังหวัดกันนะ เราอยากอยู่เงียบๆ อยู่กับปันแค่2 คนนะ คือ ถ้าปันไม่สะดวก ไม่เป็นไรนะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ปันขอเช็คเวลาเรียนก่อนนะ แล้วเดี๋ยวปันจะบอกอีกทีหนึ่ง You need to tell Ashi what's going on. You can't hide it. Nah. He's gonna be so mad at you. คิดถึงอาชีพเหมือนกันครับ ฝันดีครับ And with all right. อันนี้ครับ เป็นงานอีเวนต์อะไรล่ะครับ เปิดตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมน่ะ งานนี้นะไตเติ้ลก็ไปเป็นตัวหลัก Yeah, you realize Ashi's gonna be at that event อย่าง probably. น้อยอ่ะงานนี้เราจะได้ไปเปิดตัวว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่ในสังกัดของพี่ นักข่าวสื่อมวลชนเพียบเลย Yeah. งานเนี้ย You realize you need to tell Ashi now. Because it's gonna be in the press. If he's not at the event, which he probably is, yeah, you have to tell him. He's gonna feel so betrayed. I was gonna be livid. Mm-hmm. เป็นไง เด็กใหม่ฉันหล่อไหม How did you think you were gonna keep this a secret? I just don't understand what was going through your head.
You had the perfect opportunity to talk about this in Japan. อาชิ Tell him everything. You kept it a secret. If I was Ashley, I would be so mad at him. มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมีอะไรไม่เล่าให้เราฟัง That one. ปันรู้ไหม ว่าเราแคร์ความรู้สึกปันมากแค่ไหนอะมากกว่าความรู้สึกตัวเราเอง คือปันขอโทษ ปันอยากเล่าให้อาชิฟัง แต่ว่าปัน ที่ปันทำแบบเนี้ย มันเหมือนกับว่า เราไม่เคยสำคัญกับชีวิตปันเลย Again, it's what a 20-year-old would do. I get that. It makes perfect sense if you think that Pan is 20. With a little bit of life experience, I can say that Pan, that was the stupidest thing you could ever have done. Not talking to your partner is... I get that Ashley forgives him, but Pan should have talked earlier. เราขอโทษ ไอเมืองเล่าให้เราฟังหมดแล้ว เรารู้ว่าปันต้องเจ็บปวดมากแค่ไหน ที่ต้องทนทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ เราขอโทษจริงๆ ปันไม่เป็นอะไร สัญญาหนังญี่ปุ่นก็แค่ปีเดียวเอง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เราก็สามารถเปิดเผยเรื่องของเราสองคนได้แหละ ถึงเวลานั้นนะ ถ้าพี่เปี้ยวจะเอารูปของพวกเราออกไปแชร์ยังไงอ่ะ มันก็ไม่มีผลอะไรแล้ว แต่เป็น1 ปีที่โคตรทรมาน เราคงจะไปไหนมาไหนด้วยกันตามอำเภอใจไม่ได้แล้วอะแม้กระทั่งคอนโดเรา ปันก็คง ถึงเราจะไม่ได้เจอกัน แต่เราก็โทรคุยกันได้นี่ ชีไม่ต้องคิดมากหรอก ปันไม่อยากอยู่ใกล้เราหรอ อยากสิ ปันอยากอยู่ใกล้อาชิตลอดเวลานั่นแหละ ปันอยากจูบอาชิแบบนี้ แล้วปันก็อยากเกาะอาชิแบบนี้ไปนานๆเลย เอางี้ไหม ถ้าเราสองคนอยากเจอกัน อาชิก็มาหาปันที่บ้านสิ ทุกคนที่เนี่ยรักอาชิแล้วก็พร้อมจะปกป้องอาชิเสมอนะ แล้วงานของพี่เปี้ยวอะ ปันก็คงทำไปก่อนนะ ปันไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นนักแสดง เดี๋ยวพี่เปี้ยวก็คงถอดใจเลิกปันไปเองมั้ง Yeah, I think he's gonna try and be as bad as he can, because ก็มีแต่เรื่องพี่เติ้ลเท่านั้นแหละ ที่ปันหนักใจ เราไม่คิดว่าเติ้ลจะคิดกับเราแบบนี้ อาชิรู้ได้ยังไง ตอนถ่ายหนังที่ญี่ปุ่นอะเติ้ล อ๋อ ถ่ายละครเสร็จแล้ว หนังก็จบแล้ว ก็คงห่างๆกันไปก่อนอะเราเชื่อว่าเวลาจะช่วยเยียวยาหัวใจเติ้ลได้ แล้วเราก็หวังว่าเติ้ลจะกลับมาเป็นเพื่อนเราได้เหมือนเดิมอะ
ปันก็อยากให้เป็นแบบนั้นเหมือนกัน คิดถึงเขาไหม ที่สุดเลยครับ ไม่ทันปันหรอกครับ แค่เธอหันมาก็จะได้รู้ทุกสิ่งที่ฉันพยายามตลอดมา ทุกช่วงเวลามีไว้ให้เธอผู้เดียว For you แค่เธอหันมาก็จะเข้าใจจะรู้บ้างไหมว่าถึงหัวใจรักเธอมากแค่ไหนได้ยินหรือเปล่า นอนบนเตียงไหมยุ่งนะ ไหนบอกว่าเจอกันที่คอนโดไม่ได้ไง ที่เราบอกอะเราหมายถึงว่า เราจะเจอกันตามอำเภอใจไม่ได้ ต้องนัดเจอกันให้เป็นเวลา Well, I mean, you're both working, so that's แต่ปันสะดวกตลอดเวลานะ ต้องมาย้อนเลย เอาเป็นว่าช่วงเนี้ยปันก็ต้องระวังตัวหน่อยนะ โดยเฉพาะพี่เปรี้ยวอะ ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ปันจะพยายามแสดงให้เนียนที่สุดเลยครับผม มั่นใจเชียวนะ ปันก็สิทธิ์มีครูนะครับ เราแค่ล้อเล่น แกล้งปันอีกแล้ว มันก็ต้องจืด น้อยปัน สวัสดีครับพี่เปรี้ยว มีงานอะไรให้ปันทำเหรอครับ แหมเสียงสดใสจริงนะ นี่พรุ่งนี้แต่งตัวหล่อๆมาหาพี่ที่ออฟฟิศนะ พี่จะพาไปสวัสดีผู้ใหญ่ค่ะ Mm-hmm. ได้ครับได้ครับ 9 โมงนะครับ เจอกันที่ออฟฟิศครับผม ครับ เป็นไง ปันแสดงเนียนไหม เนียนเวอร์เป็นละครช่อง 3 เลย พี่อาชิ ว่าปันอย่างนี้นะครับ ไม่ถึง ไม่ถึง ตอบเนี่ย ผมไม่มีทางรู้เลยว่าพี่ซีกับเขาขนาดนั้นอะเอาเด็กใหม่มาฝาก แต่พี่ไม่แนะนำผมเลยอะ แบงค์ฉันเคยเสนอชื่อแกแล้ว แต่พี่ก้อยเขาไม่สนใจแกเอง แกจะให้ทำไงฮะ ของแบบนี้มันก็ต้องมีเวลาของมันสิ ใจเย็นหน่อย ไม่ใช่พวดพลาดเข้าไปแบบนั้นอ่ะ แล้วจะให้เย็นไปถึงไหน ผมทำงานได้พี่ทุกอย่าง งานหนักงานเบาทำให้พี่หมดอะทุกอย่างที่พี่สั่งผมทำตามหมด แต่พี่ไม่เคยสนใจผมเลยอะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวฉันจะเสนอชื่อแกกับพี่ก้อยอีกครั้งหนึ่งไหนๆเขาก็เห็นหน้าแกแล้วนี่ แต่ฉันไม่รับปากนะ ว่าเขาจะเรียกแกเข้าไปคุยด้วยหรือเปล่า ได้ครับพี่เปรี้ยวช่วยรอคำตอบนะครับ จะทำอะไร คนเยอะแยะ มานี่ Now I know he probably did it on purpose. But yeah. Rule number 1, appearance isn't everything.ใช่แล้ว
I mean, it was already recorded. Oh, you took that out. Great. ทำอะไรอะปานเรื่องคิวการเรียนยังไง ได้เรื่องหรือยัง ปันติดต่อเพื่อนไม่ได้เลยอะครับ เดี๋ยวปันส่งให้คืนนี้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ปันขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นเมมโมรี่การ์ดของกล้องวงจรปิด ส่วนอันนี้เป็นเมมโมรี่การ์ดรูปของเราครับ ใช่เวลาเล่นไหมเนี่ย แล้วนี่มันจะไม่เสี่ยงเกินไปหรอ ถ้าพี่เปรี้ยวรู้ขึ้นมา จะทำยังไง พี่เปรี้ยวคงไม่รู้หรอกครับ เพราะว่าพี่เปรี้ยวไม่สามารถดูอะไรได้จากกล้องวงจรปิดครับ Let's hope ว่านะ so. มันต้องมีภาพของไอ้คนที่ชื่อแบงค์เข้ามาพี่เปรี้ยวที่ออฟฟิศคราวเนี้ยพี่เปรี้ยวดิ้นไม่หลุดแน่ครับ ฮัลโหล ว่าไงเมือง ช่วยกูด้วย กูไม่อยากทร Oh มาน no, แบบ what นี้ happened? เกิดเรื่องไก่เมือง เดี๋ยวพี่ขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ ให้ปันไปช่วยเปลี่ยนไหมครับ เมือง เมือง บอกมีคน Oh no! I mean, we haven't seen a lot about their story. We only seen them naked, more or less. หมอ คุณ น้องหมอเป็นคนไข้เหรอครับ ภูผาเป็นลูกชายเพื่อนสนิทพ่อเราเองอะพอดีพี่เขาเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ Oh, he knows what's up. สวัสดีครับ Hmm. Okay, so that was Be My Favorite. No, Be My Superstar. Jesus, how hard is it? Episode 10. And this episode were all over the place style-wise. I feel like the producer and the directors might not have had the same vision about this show, and sometimes I feel like it has a tiny bit of split personality, which kind of reflects my split personality of how I feel about this show. Because part of it I love, part of it I tolerate, and part of it I'm like, why? Like the constant second couple scenes that, for the most part, I am sorry, YouTubers, I'm gonna have to cut out because they are a bit too graphic also. So YouTube have kind of strict guidelines on this. And yeah, I've been shadow banned before. It's no fun. Like when two people see your videos because YouTube is like, nope, you semi not kind of almost broke our guidelines, so now we're gonna punish you. And it takes months to get out of that. And I just, yes, I'm a bit, when I need to edit, like I need to do with these for YouTube, I tend to edit those things out for a reason. Like I will show a second or two, but not the entire thing, because yeah, I just want to be secure in my channel on YouTube. You know what to do if you want the unedited version. So yeah, and I feel like I could tolerate it for an episode. But we're now on the third episode. Like, okay, now at the very end, we got more of their story. But before that, before 55-minute mark in this episode or whatever it was, for 3 episodes, almost all the things we've seen from them are them
doing the hanky panky, having sex. Like, that's all we've seen. And I feel like, as I said during the reaction, if that is cut in the YouTube version, I don't mind showing, people having sex. It's a good thing. We should normalize that. I am a very sex positive person. If you don't, I might not be that comfortable talking about it on camera on YouTube, knowing that, 200 or maybe 2,000 or 10,000 people will watch this once it's there. Because that's a whole different thing. For the world to see your thoughts about it. And that doesn't mean I am ashamed of it or I feel like it's something that people should be ashamed of. It's just, there is one thing to be positive and forward about it, and it's another thing to put it out on the internet. So yeah, if I look uncomfortable talking about it, it is not the subject itself, but kind of the subject itself. It's the subject in this situation. Not, if we were just friends sitting eye to eye, having a glass of wine, oh my God. Yeah, that would be a totally different conversation. I would not, try and shy away from the words I use. But this is an entirely different scenario. But I am not against, normalizing this because I know it's a problem. I know that we're starting to see a lot more, homosexual relationship in media, in mainstream media, even in the Western world. But there is still this taboo about what goes on in the bedroom. And it's not the same taboo when it comes to straight series. And we need to fix that. Absolutely. But I am the same way when it comes to straight series. If it's just there, and especially when it's just the second couple and they just cut to them having sex and then cut out. And then the story, there is no other thing going on. That's just there for shock value. I feel like, why? What do that bring to the table? If I want porn, I would go and watch porn. It's free on the internet. A simple Google search would get me a lot of it. Like, do you see what I mean? It's not that I think it should be something secretive. And if it adds value to the story, put it in there. Absolutely. Normalize it. But just cutting it in for the shock value and then the story continues and that scene had nothing to do with the story at all. I'm gonna be a bit confused and a bit why? So yeah, that's one of the issues I have with this series. I feel like they used the second couple to drive shock value and to drive, because I know people will watch it because of it. I know that. And yeah, I guess that's gonna be okay. You do you. But for me, it takes away from the story rather than add to it. And then it's the different tones. As I said, I have a little bit trouble with that. Sometimes it's extremely artsy, and I feel like I see the director, because like I said, I've seen another series that he's done, and that was also, he's trying to be super artsy. Sometimes he succeeds, sometimes I think he's failing, but that's it's a matter of taste, and taste can be different. And then it's just a completely different tone and pacing, and yeah. So, I'm so torn because
I love the chemistry between these two actors, the main couple, and I love the chemistry between the second couple too. And I feel like the story is engaging, but there are small problems with this. It has charm, but then it's, I don't know what I think. I think it's gonna be one of those series. I'm happy that I watched it. I won't rewatch it, type of a deal. But we got 2 more episodes left. I'm guessing we're gonna have a lot more. We don't probably gonna have a breakup. Maybe if we're gonna follow the BL formula and stuff. So yeah. Anyway, that was it. I will talk to you next time. Bye.